Мин Куонааҥҥа кини аҕата уонна мин бииргэ төрөөбүттэрбит. Онон кини миэхэ одьаһан туох эт быраатым буолар. Ото Куонаанчык диэн ааттыырбыт биһиги, потому что биһиги улахан убайбыт эмиэ Куонаан Егорович диэн этэ. Онон кини эмиэ Ноговицын Куонаан Егорович иккис диэн буолар. Кини аҕата Мэҥэ Хаҥалас Дойдунускай нэһилиэгин Көрдүгэн учаастагар төрөөбүт киһи. Биһи баранна төрөөбүппүт. Онтон балаана кэргэнэ убайбыт киэнэ Бэс Күөлэ ити Горнай улууһун Атамай нэһилиэгин кыыһа. Инньэ гынан былаанаттан кинилэр бастаан холбоһон бараннар ити Бэс Күөлүгэр Атамайга олоро сылдьыбыттара. Ону Куонаанчык кини биир сааһын арыы туола илигинэ Дойдунускайга куорат чугаһа гиндиэннэр көһөн кэлбиттэрэ. Онон Куонаанчык холобура бу сэттэ сааһыгар буоллаҕына аҕата өлөн хаалбыта. Онньо гынан буоллаҕына бу сэттэ сааһыгар дылы бу Дойдунускайга кини оҕо сааһа ааспыта. Онно буоллаҕына первый класска үөрэнэн сырыттаҕына ол аҕата өлөн ийэтэ уже кэнники саас суол баар кэмигэр көһөн барбыттара дойдутугар. Инньэ гынан оттон улахан сааһа буоллаҕына подростковай сааһа оскуоланы бүтэриитэ эҥин тыста бука барыта Бэс Күөлүгэр буолан тахсар. А так буоллаҕына ол ыраах буолан биһи наһаа улаханнык били Бэс Күөлүгэр сылдьыспат этибит. Ону буоллаҕына туох кинилэр буоллаҕына биһиэхэ постоянно сыл аайы маамата Куонаанчыгы кытта сайыҥҥы каникулга куруутун кэлэллэр этэ. Билсиһэллэр этэ уонна оттон кыра эрдэҕинэ буоллаҕына сүрдээх чобуо, сүрдээх бэйэтэ ис-иһиттэн туох общительнай игин баҕайы этэ, уопсайынан оҕону кытта оҕо буола түһэр, улахан киһини кытта улахан киһи буола түһэр, оҕонньору эмээхсини кытта тэбис тэҥҥэ оннук оҕонньор эмээххин курдук буолан олох кини уопсайынан ханнык баҕарар киһини кытта олох наһаа үчүгэйдик уопсай тылы булар этэ. Биһи Куонаанныын разницабыт диэн биэс аҥаар сыл, мин киниттэн биэс аҥаар сыл улахаммын. Кини хаҥа төрөөн кэлэригэр дьиэҕэ аҕалалларын наһаа өйдүүбүн, дьыбааҥҥа мин биэс аҥаардаах эрэ буоллаҕым дии, дьыбааҥҥа аҕалан от күөх суулаах оҕону аҕалан уктарыгар билсии, көрүү-истии, билсиһии бөҕө буолбутум. Кини Кыра сылдьан үөрүнньэҥ, аһыныгас, мэник минигийэн баҕайы этэ улааппыта. Бүтүн кини оскуолаҕа үөрэнэр кэмигэр ынырык активист буолааччы, туох даҕаны кыра эрдэҕиттэн ыллыыра биллэр этэ. Ну кыра сылдьан шустрай Ийэм баабылааччы кып-кыраттан үөр-тэбэр буолар. Оскуолаҕа сылдьан активистыыр аҕай этэ, ырыа ырыа ыллаан, кулуупка куруук кэлэн туохха синтезаторга туохха барытыгар оонньоон кэлэн кулуупка наар баар буолар. Кыра оҕо эрдэҕиттэн кулуупка наар сылдьар. Кыракый сылдьан үчүгэй маннык Гармошкаттан турар хаартыската баар детсадка бу биэс саастаах. Бу ийэтинээн турар, ол ийэтин олох ыллыы ыытааччы, ийэтин наһаа убаастааччы. Үөт түбүөр буолар оҕо кыра сылдьан наһаа үөрүнньэҥ этэ ол. Массыыната диэн, ата диэн, бары барыта киниэхэ оонньуура. Бибилисипиэтэ диэн. Атамай орто оскуолатыгар 1991 сыллахха. Илээх эйэлээх уол уолаттарбыт 16 уол, сэттэ кыыс, үксэ уол этэ. Ол да буоллар олус иллээх этибитти. Онон биһиэхэ бастакы Мэҥэ Хаҥаластан кэлбитэ. Маҥнайгы кылааска үөрэнэ сылдьан. Олус сытыы инди. Сытыы, бэһиэлэй, саҥалаах иҥэлээх ол. Ол бастакы кылааска кэлбитэ. Көх харахтаах уол. Бааһынай көх харахтаах. Оланчык бастаан туохха алтыс класска сылдьан ыллаабыта. Бастакы выступлениета класска кыргыттар 8 марта эҕэрдэлээһиҥҥэ. Уолаттар кэнэ үксүлэрэ хоһоон игин. Антон Куонаан Байбал Хэмэнэп ырыатын ылаабыта быһалаах. Абылаама диэн. Ду кыталыктар диэн. Титик киран ыллыыр этэ сылдьан ордук. Антон уже ыллыырын билэн оскуола иһин ырыатыгар мероприятияларыгар кыттан. Оҕо хаспыттан ханаан хааппыт кини дьиэтигэр наар ыҥырарда. Ыҥыран Туох группа айан диэххэ дуу, маннык романтика диэн магнитолаҕа ырыа запись этибит. Ол кылааһынан тиийэр этибит, 4-5 уол ким эрэ барабанщик, ким эрэ дудашка оонньуур, ким эрэ маннык туох тыаһатар тимиринэн тыас таһаарар. Биир киһи буоллаҕына ыллыыр, биир киһи записьтааччы диэбит курдук. Онно оннук гынаммыт хас да альбом таһаарбыппыт, хас биир-икки ырыа ыллаатахпытын аайы уже хаҥатта хаҥа альбом таҕыста диэн иһэбит. Кыһынын оннук дьиэҕэ сылдьааччыбыт. Дьиэттэн дьиэҕэ тугу эрэ творческай оҕус туохтара. Халайааччыбыт Куонаан буолар, кып-кыракый маннык синтезатордаах буолааччы, китайскай диэххэ. Онтон саҕан таһырдьа бары тахсан барабыт. Хотонунан, отунан оонньооччу. Куонаанын олох кулуубу кытта олох кулууп иккис дьиэтэ этэ. Онно туох ордук хос баарынаттан быраҕыллаһытары. Бартын аҕалар диэбит Балалайката тиийэ бар. Онно ийэтэ ыллыыр этэ. Ийэтэ чуйбааты ыллыыр эми гитараннан ди. Биир талааннаах баҕа клубка өрүү кэлэр этэ. Мэлдьи кэлэр, интириэһиргиир, ырыаны интириэһиргиир, синтезаторы интириэһиргиир. Онно ол кинини бэйэбэр чугаһатаммын, бу кулуупка чугаһатаммын ырыаҕа үөрэппитим. Бэйэтэ да тонору баҕалаах буолла дии. Онтон күрэххэ тиийэн лауреат, бастакы степеннээх лауреат буолан кэлэбит. Бу Куонаан Ноговицын. Дьэ онтон ута ырыаны ыныртык интириэһиргээн бу ырыанан дьарыктанан киирэн барар кини. Онон оскуоланы бүтэрэн баран бу ийэтэ ырыа кэннигэр оччолорго бу эстрадная мастерская Юрия Платонова диэн баар этэ ЯГУга. ЯГУ иһинэн үлэлиир. Онно киирэн ол үөрэммитэ. Онно онно киирэригэр ол ийэтэ наһаа үөрбүтэ, кынаттаммыт аҕай этэ. Бу Никита ырыаҕа чугаһаан, ырыаҕа сыһыаран, бу оҕом үөрэххэ киирдэ диэн. Онно то сибээспитин үтэрбэппит, биллэн туран миэхэ мэлдьи кэлэр. Онно дьэ Никита бу убайым мин уоссана иһин биир ырыаһыт буолуохпун баҕарар эбиппин. Профессиональный ырыаһыт буолуохпун баҕарар эбиппин диэтэ. Ол аата була миэхэ продюсер наада диир. Оччолорго ол эстрадаҕа продюсер курдук үлэлии-хамныы сылдьар ол Антон диэн баар. Студията эмиэ Антон диэн, Антон студия дэнэр. Ону Антону эн биэрбиппэр онтон онно киниэхэ тиийбитигэр Антон үөрэ-көтө кинини ылан оттон үлэлээн-хамнаан оннук бу эстрада улахан эйгэтигэр үктэниитэ онтон саҕаламмыта. Аппын, саспын, хантан сылдьарбын Көрөҕүн ол күн саҕаттан тахсарын Көрсөҕүн бу күммүт уратытын кыс Аттыбын анаама хайысыйыт Аппын, саспын, хантан сылдьарбын Көрөҕүн ол күн саҕаттан тахсарын Көрсөҕүн бу күммүт уратытын Отут телефоннаан баран кэлбитэ быһылаах, кэлэн баран навсегда халаабыт. Ол курдук мин туланаар ыччаттар этэ, оҕолор ыллыан баҕалаах оҕолор элбэхтэр этэ. Олордун биирдэстэрэ ол куонаан оннук кэлбитэ уонна биһиэхэ олорго хаалан хаалбыта. Онуттан 200 сыл курдук хакаһирин бартын кэрийбиппит, гастроллааппыт. Онтон таптал диэн кэлбитэ киниэхэ. Ол таптал кэлбитигэр биллэн туран ыччат киһиттэн ол абылаҥар кустаран, уйдаран ырыатына арыый аҕайыттан уже тэйсиһээн курдук баар этэ. Оттон атын кэлэр барар һэн биир хүбэлэттэр ромоттарар этэ. Биһиги тыһынча хеттаһыллаахха Чурапчы чакарыгар подругум хабайбатыгар билсиспиппит. Сентябрь 15 иһигэр. Мин онтон ол подругам кэргэнин Куонаан билэр этэ. Онно эмиэ ыалдьыт быһыытынан сылдьан билсиспиппит. Ол кэнтэн уже билсиһэн эһиилигэр уже вайбалаабыппыт. Атын тута Тута таптал этэ. Любовь с первого взгляда диэбит курдук нучалыаттахха. Истэр эбиппин биирдэмит ол ырыаларын онно аа бу ырыаны ол ырыаны ыллыыр уол бу эбит бытта диэн мин көрбүтүм. Туох сырдык, бааһынай, симпатичный баҕайы уол диэн мин көрбүтүм бастакы впечатление. Оттон бары биир дьиэ курдук буолаҕын. Тоҕо диэтэр кинилэр проблемаларын, биһи проблемабытын иһин барытын билэ сылдьар курдуктар. Ол быһыытынан чугасыһан хаалаҕын. Аны ол ыртаҕына ийэтэ барбыта эмиэ любой проблеманы ыараханы кини бэйэтигэр ылынар. Уонна ол иһин оннук курдук били сыһыннар киһини өйдүүр киһи. Наар күлэ-үөрэ, шутка барытын кылгатан хаҥара хаҥара укороч диэн күлэр этибит. Барыта ити курдук күлүү-элэк туох оннук курдук общениелаах буолааччы үксэ. Ата кини дьиҥинэн урут эмиэ ырыа курдук хаҕалаатаҕа дии, дарханнаах буолан бэс күөлүгэр Атамай диэн группа баар этэ. Ол группа ырыаларыттан иэн аҕай ырыаны оҥороммут таһаарбыппыт саҥалыы тыын, саҥа ремикс, саҥа музыка, саҥа тыас-уус буоланнар иһин ыччат үрэҕин ыллаҕа дии. Ол быһыытынан халхыы оннук үлэлээн Эми руки вверх модата өссө да ааһа илик этэ, турбо мода модата группалар ити ол кэмҥэ эмиэ ол курдук тыыннаан эмиэ саҥа ырыалары таһаартааппыт. Ол онно биир приһи туруораллар этэ. Кинилэр иккилэр буллаай. Дьону сотовый телефон бэлэхтээбиттэрэ. Оо дьону быдьааннар мин телефонум уохпутта, мин телефонум уохпута диэн Сашалыын быдьааллар. Итоге ким ылбытын уже өйдөөбөппүн. Иилэ атылаан бараннар үллэстии буолуохтаахтар. Дьиҥинэн телефоннаахтар этэ буолан. Мин көрөбүн буллай. Оҕолор буллайым би. Оннук түгэн хаалан хаалбыт. Оттон мин Антоҥҥа кэлэрбэр холобур Куонаан уже баар бо. Кини онно уже били бастакы саҥарыаҕа кыттыбыт, уже хитрыылардаах, самай күөгэйэ сылдьар кэмнэр этэ. Мин буоллаҕына Антоҥҥа аан бастаан кэлбиппэр, арай ото Антон дьиэтигэр олордохпутуна Антон онно туох маннык ырыа баар диэн ырыалары көрдөрбүтэ, иһитиннэрбитэ уонна трио оҥоруохпун баҕарабын. Потому что аан бастаан холобур эн тахсаргар маннык били на слуху сылдьар ырыаһыттары кытта маннык биллэр ырыаһыттары кытта ыллаатаххына холобур эн ырыабыт үчүгэйдик тахсыы барыа диэн оннук ыллыахха диэн миэхэ эппитэ. Дириҥ бааһы хааллардын мин тапталбын сыска буорга тэбистим эрэйдэтим Онтон онно Куонаан киирэн кэлбитэ. Куонаан биллэрин курдук бэйэтэ хандар наһаа сырдык уна күн курдук. Киирэн баран куруук үөрэ сылдьар. Күлэн үөрэн олох маннык энерджайзер кинини куруук киирэн кэллэ. Разумно билсистибит. Куонаан сааны мин мен билэр булам билэр кинини холобура ырыаларын истэн ол саҥа ырыаҕа кыттыбытын көр билэ хомус диэн ыллаабыттара дии. Ол онно көрөммүн билэр этим. Тоҕум аамастык билсибит оннук эн биэрими куруук кини душа компания диэн курдук кини хаһан даҕаны холобур хаһан да өйдөөбөппүн мин кини хомуйа сылдьарын туохха эрэ кыыһырбытын кимтэн эрэ хайаабытын вообще өйдөөбөппүн холобура кини кинилиин ол билсибит күммүтүттэн мин хаһан даҕаны көрбөтөҕүм холобур кини хомойбутун даҕаны кыыһырбытын даҕаны холобур бии хаһан даҕаны холобур гастрол да тухары хаһан даҕаны мөккүспэтэхпит даҕаны хайаабатахпыт даҕаны куруук кинини ханна эрэ сырдык ыраас үчүгэй баалааччы миигиттэн улахан буолан мин кэлбиппэр Антоҥҥа кэлбиппэр мына холобур гастрол тухары туох концерттар тухары куруук маннык хайдаар убай курдук миигин илдьэ сылдьааччы. Кини холобура любой хампаанньаҕа любой ханнык паара дьонно буоллунар дии күллэрэн үөрдэн куруук чугаатык хаамай бэһиэлэй киһи кини холобур кэлин Никитична холобур гастрол аайы күллэр да күллэр буолар биһигини мин иккиэн олордубут аайы биһиги күлэн барбахтаабыппыт диэбит Галина Никитична эмиэ дьэ оҕолор күлэн бардылар эмиэ дьэ быардара быһынна диэн а оннук биһиэхэ гастролбут айаммыт кини кэпсээннэринэн наһаа үчүгэйдик түргэн баһылык ааһааччы Онтон эмиэхэ син маннык олоҕар Таммалыыр мин ытыспар бу дойдуга барыта бороҥ буолла Миэхэ өллө Ханна да эмтиир Ырыабын истиир Өрүү таптырбын Умнубаппын эн билиир Кимниин да эн буол Дьоллоох эрэ буол Таптал долгуна концертка кыттыаххын сөптөө диэн хадара ыарахамаата ыйытарга. Ону буоллаҕына сүбэлдэгэн маата көбүлүспүтэ. Оннук үөрбүтэ-көппүтэ, онно кэлэн баран доҕотторун көрсөн, бииргэ ыллаабыт доҕотторун көрсөн үөрүү-көтүү буолбута, астыммыта, махтаммыта. Онно зрителлэрин да ахтыбыт быһыылаата, көрөөччүлэрин, олох көрөөччүлэр эмиэ олох үөрэ-көтө көрсүбүттэрэ. Олох ытыс хабыллар тыаһа. Онно Түөрт концерт тухары этэҥҥэ үчүгэй ыллаабыта, биирдэ туга суох, барыта үчүгэй ааспыта. Букванан Бэс күөлгэ тоҕо эрэ наар полицейский буолуохпун баҕарабын диир этэ. Подросток сааһыттан. Оччолорго он түөртээх, он биэстээх. Оччолорго ол күтүөтэ бар, участковайынан үлэлиир. Кини бэргэһэтин кэтэ-кэтэ дубинкатын ыла элбэхтик хааман турардаах бөһүөлэккэ. Уопсанан ити өттүгэр баҕарар эбит уруккуттан. Онон Бу мин урукку мечтабын иһин биир толорор үппүн диэтэ уонна полиция киириэхпин баҕарабын диэтэ. ППС-ка киирэр буолан хаалла. Ону үрдээн диэн үөрбүтэ. Дьэ, мечтам туолла диэн. Онон 2014 сыллаахха билсиппиппит. Эмиэ бииргэ үлэлии киирдэхпит. Билсэн бараммыт 2015 15 сылга дии. 15 бүтүүтэ. 2015 сыллаахха Центр профессиональной подготовки курс молодого бойца диэби курдук онно барбыппыт. Онно баран бараммыт үөрэнэ сылдьаммыт дьэ үчүгэйдик маннык чугастык табаарыс курдук билсибиппит. То киһи быһыытынан көрсүө сэмэй үлэтигэр олох бэриниилээх этэ. Хорсун быһыылаах этэ. Үлэлээбитин тухары то төһөлөөх элбэх киһиэхэ көмөлөспүтэ буолуой. Становись, равняйсь, мирно! Приказываю заступить на охрану общественного порядка по городу Якутску. При несении службы строго соблюдать законность, в отношении граждан быть вежливым и внимательным. Вольно по постам маршрутам разойдись. 2.50. Как приняли? Үлэтигэр бэриниилээх, үлэтин таптыыр этэ, сыаналыыр этэ. Оттон полиция сылдьарын бэйэтэ астынар этэ, биллэр этэ. Хорсун бэйэтин тылыгар эппиэттиир эркий этэ. Эркий быһыытынан мин кинини тылыгар турунар киһи диэн билэбин. Конаны. Аны бу олорон анаатахха онан мечтата эбит. Оны туркаттан. Эһиги даҕаны билэргит буолуо. Полиция буолуо наһаа мечтайдыр эбит. Эрдэ үлэлии киириэн иннинэ. Онно полицияҕа үлэлии киирэн баран олох үлэтигэр кыһаллар этэ. Дьахха интэриэһиргиир этэ. Уонна үлэлии сылдьан кэпсэтэбит ба. Ону мин бу полицияҕа үлэлии да киирдим. Дьиҥнээхтии сотрудник буоллум. Баҕа санаам туолла диэн этэр этэ. Онно патрульнай массыыналаах этэ. Хантер четвертый борт дии. Төрдүс бортунан сылдьыбытан Бассыатын көрүнэр истинэрэ сууйара тарыыра постоянно көрөбүн куруук ыраас, куруук көрөр истэр. Онон эдэр сотрудниктарга эмиэ сүбэ-ама буолар этэ. Ардака, тыллака, ардака, силбикке, түүннэри сүрдэбит, түрүлүөн түбүккэ, тумарык быынан халтаран диэбэккэ быылан буолла да сирена Икки биир автопатрульга дьыппыт. Кини полицейский водитель должностьтаах этэ. Мин кини старшина дьуутум. Конон эттэххинэ сүрдээх үчүгэй интэриэһинэй баай уол этэ. Постоянно күлэ-үөрэ сылдьар, үлэтигэр сыһана, дьон дьону истэрэ, вызовтарга кэллэхпитинэ дьонун проблематын конкретно туохпутун үчүгдүк быһаарсан, ол кэннэ биирдэ бартын быһаарар этибит. Уонна киһи быһыытынан эттэххинэ, сүрдээх ыраас, үлэтигэр сыһана, даже маны эттэххинэ, аса тыгырахана массыына постоянно ырып-ыраас лох келебечи хажа баачы, чө бай баачы лох приятно үлэлииргэ күнэ быһа үлэлиирбитигэр. Киһи быһыытынан хырдык киһи этэ. Постоянно маны дьиҥэ бэйэм көлүөнэ уола бэйэм ааста уола буоламмыт, уопсай тыл буламмыт иһин постоянно күлүсэ үөрэ, бииргэ учебааты үлэлиир этибит. Сорохтор билэллэр этэ, сорохтор соһуйан хаалаллар этэ. Хайан ырыаһыт уол этим бутта индинен соһуйааччылар еще баар моментно эмиэ баар буолааччылар, конечно. Ну, прежде всего, кини, конечно, сотрудник была дьэ. Онтон быһылааннар усуйанан наһаа элбэхтэр, конечно. Хадьыппыт элбэх буоларый. Онтон биһи дьиҥэ үлэбит ба. Прежде всего, биһи дьон проблематын истэн, хайдары быһаарыктаах буолбут. А так кадик подруга очень еще баады гылааччы, хорор бэйэтэ еще баады быыс коран эмидин бэдэрин олорон лааччы. Бу товарым дьаһаныбын. Еще хырдык ыраас киһитэ. Постоянно күлэ үөрэ сылдьар этэ. Онно маннык майгыта үчүгэй баайыт. Дьоҥҥо маннык хайыыра истэрэ, хайыыра, ону-маны сөбүлүүрэ. Оннук эрэ барта араас арааһынаалар бааллар оннук. Туһалыыр охсору туһаннах дьон ыксыыр солньура сыыйыллар көлүөһэ сырылыыр туланар куттал сох буоларын туһугар бу сиргэ холкутук тыынарын туһугар Культурно-массовое мероприятие олох бээтин профессията этэ. День полиции боллун. Алайбаларга. Алайбаларга табаарыстарын олох поддержкалыыр этэ. Ол бэһээт тиийэн ыллыыбын диэн даже оннук бэйэтэ тылланааччы. Чиэстээхтик толорон холкутук олорон Сыналарым диэн онтон куруук бииргэ сылдьабыт. Төһө да кыырыстарбытын иһин ол кыырсыбыт күммүт чаас да буолбат этэ. Чаас аҥарынан уже умнуллан уже оонньуу сылдьар оонньуу сылдьар буолабыт, ханна эрэ баран эрэр буолабыт. Наар билэһибитинэ сылдьааччыбыт. Кулууппутугар тиийэн онно хайыыбыт диэххэ кэпсэтэ хайыы күммүтүн оннук атаарааччыбыт. Куонаан ыал буолуор дылы оннук олох чугастык сылдьыбыппыт. Киниэхэ тиийэн шафердаабытым. Куонааҥҥа Сакал ыал буолан эрэбин кэлэҥҥин табаарыскар шафердаа диэн ыҥырбыта. Үөрүүнү кытта шафердаа. Күтүөт буолуоҕуттан сразу мама, папа диэн ыҥырталыыр этэ. Күтүөттүү тиийиэҕиттэн бастакы же күнтэн уже мама, папа диэн ыҥырталыыр этэ. Уонна мамалаах папабыт уже бэһис оҕолорун курдук хандыллар этэ. Биһи бэһис оҕобут куонаан диэччи уонна хайын аайы баран хайылааччыбыт оҕобут кыраһартаҕына өр туохха июниттан олох сентябрь дылы олороммут куонаан оттоһооччу, көмөлөһөөччү, хаһаайыстыбаҕа бултаһааччы, паапаны кытары бииргэ төрөөбүт убайбын, бырааппын, таайдарбын иһин кытары олох булт диэн баран туохтан хиртэн ардааччылара суох. Мин куонааны оҕо эрдэҕиттэн туоруут өйдөөбөппүн даҕаны. Онтон тэҥҥэ бииргэ билсэммит ула кини киһи быһыытынан олох үчүгэй үчүгэй туохтары хаалларда бэйэтин тугар. Уонна бииргэ бултуур, бииргэ балыктаан, иллэҥ кэммитин бииргэ атаарар кэннии буолбуппут семьяларбытынан. Үлэбитинэн билистэхпит дьиҥэрэ. Онтон бу бөкө уонна өссө табаарыстар буолан бары улахан бырааһынньык буоллун, оннук маннык мероприятие буоллун постоянно бииргэ сылдьар буолбуппут. Онтон кэргэттэрбит билсэннэр, хайааннар маннык семейнай табаарыстыы буолбуппут. Булка сыһыана үчүгэй. Горнайга иккитэ-үстэ баран кэлбиппит. Тайахха да сылдьыбыппыт, балыкка да сылдьыбыппыт. Кини баар буолла олох атмосфера олох атын буолар. Бары үөрүү-көтүү, дьону мунньар. Амма буоллун, Берхнемга буоллун, элбэх сирдэринэн сылдьар этибит. Өссө былааммыт киэҥ этэ даҕаны. Айылҕа ханыртык сылдьааччы табаарыстарбытын кытары былырыын хайын холобура хаста даҕаны. Биир өрөбүлгэ Илангаҕа бара сылдьыбыппыт, наһаа үчүгэйдик сынньанан, айылҕаҕа хибэй халгын иһэн, чөбайдык балыктаан кэлбиппит. Онтон кэлэр өрөбүлүгэр били хайын бүтэн эрэр этэ күһүөрү кэлэр туоҕар Аммаҕа бара сылдьыбыппыт. Онно эмиэ үчүгэйдик сынньанан, моторканнан хатааһылаан, үчүгэйдик бириэмэлэрбитин атаарбыппыт. Түнник өрөбүл буолла даҕаны эбэһээт туора маннык табаарыстары кытары көрсөн, ту программа маннык оҥоро хатааччы диэххэ дуу. Аха. Уонна былырыын Турцияҕа бара сылдьыбыппыт, эмиэ наһаа үчүгдүк сынньанан кэлбиппит. Иллирээ Вьетнамҥа бара сылдьыбыппыт, эмиэ семьяннаан Москваҕа. Тэнник даже бу ааспыт июньҥа били көрдөрүнэ бара сылдьыбыппыт обследование Москваҕа. Ол сытан аҕыйах күн өрөбүлгэ түбэһэн хааллыбыт. Онно давай Сочига баран кэлэбит да диэн били хири дойдуну көрө сатаан, онно манна били билэр курдуктуу, туора ыксатар курдуктуу буолар эбит оказывается. Аха. Ну, кэнники бириэмэҕэ инник кэлэр барар туох наһаа киһи маннык бу кэлэр олоххо, биирдэ кэлэн барар олоххо сири дойдуну көрөн хаалыахха наада эбит диэн итогка кэбиппит. Яхонтон ити республиканскай адаптивнай физическэй культура уонна спорт киинигэр волейбол олорон эрэн волейбол 15 сыллаахтан дьарыктыыбыт. Кунаан биһиэхэ китинчи уҥа хаттааллаах кэлбитэ. Табаарыһа билэр уола баар этэ, биһиэхэ дьарыктанар Тикиянов Ганя диэн. Ол кини аҕалбыта. Эптэ миэхэ эппитэ биир эмиэ ампутаан уол баар диэн, ону ыҥырыам диэн онно кэлбитэ. Хаттааллаах кэлбитэ. Онтон онтон биһиэхэ постоянно кэлэн дьарыктаммыта, сөбүлээбитэ. Сразу кэлээт даҕаныттан. Онно честно эппитэ мин оскуолаҕа сылдьан волейболлаатым, кэлин улаханнык волейболлаабатым мин диэбитэ. Онтон биһиэхэ үксэ оннук дьоннор этэ буоллааччы. Барыта урут улаханнык волейболлаабата дьоннор иһин бии кэлэн дьарыктаналлар. Онон иһин бастааҥҥыттан да уонна били бэйэтэ маннык дьону кытта түргэн маатык уопсай тыл булар күлү куруук үөрэ-көтө сылдьар, күлү дьону кытта барытын кытта кэпсээн ол иһин били дьарыктанар дьону кытта түргэн баатык уопсай тыл булан иҥнээн кэргэн били туохха киирбитэ түргэн баатык киирбитэ ону били бэйэтэ холобур ис-иһиттэн тугу эрэ хатаатаҕына тугу эрэ табылыннаҕына дьаха үөрүнньэн баай этэ маннык гынан хатыйын оонньуу сылдьан иһиннэн тугу эрэ табылыннаҕына очколлаана хайатаан дьаха истиҥ баатык үөрэр бэйэтиттэн дьаха оннук били команда онно туох биэрэр оннук импульс биэрэр команда оннук киһи баара олох үчүгэй бара аһары бара мрачный баатык биир олох тохтуу дьоннор эмиэ баар буолаллар үөрбэт да хайабыт да туох эмоция тэҥнэ суох онон оннук буолбатах этэ үөрэ көтө куруук оскуолаҕына дьахан үөрэр били антах былырыын Россия чемпионаты бараммыт оонньуу сырыттахпытына кини били замена олорор буоллаа дии основной туохха киирбэт стартовайга. Оны замена киирдэҕинэ тек онон киирдэхпинэ ымырык үөрэр олох. Ол үөрбүт сире бу мин мин киһи мин билин представляйдым. Адьахай астанар. Онню киирин. Ол от души киирин оннюр онно. Олох онтугата онтугата олох байтуат. Миэхэ холобур тренер киһиэхэ. Оннук хоро дьондо буолна биле эмоциялар иҥи көрдөрбөттөр буолла. Питтенди кэллэлэр эн кинилэр де таһаар заменалар хорохтор заменалар кыһыраллар хайылла чондук команда ситуация элбэх буолла. Ол чааһы була кунааны кытта маннык холобур дьарыктыырга кинини кытта оннук холобур үөрэтэргэ хайырга үчүгэй баай. Чэпчэки баҕайы. Онно миэхэ миэстэ баар оннук адаптивнай спордунан бу республика улуустарыгар тарҕатан, хайаан түмэр киһи наада диэммин. Ону Куонааны буллаана уруккаттан билэр буллаам дии. Көрөммүн билэбин, үөрүнньэҥ баҕайы, дьоннорго сыһыана үчүгэй баҕайы, ону сразу көрдүм. Киһим ойон кэллэ. Уонна кэлэн баран, чэ, Ирина Васильевна, үлэлээн боруобалаан көрүөм диэтэ. Дьэ, оннук-оннук бу маннык үлэн маннык хайысхалаах итинник дьоннору кытта үлэлиигин, улуустары кытта үлэлиигин, республика инбэлииттэрин обществотын исписэлииһэ буолаҕын уонна бу спорткайан холобура бэйэн сыһыаннаах волейболлуур, хайыыр уонна спордунан дьарыктанар дьоннору кытта алтыһар киһи быһыытынан эн хайыаҕын, түмүөҕүн диэн мин эрэнэбин диэтим. Дьэ, оннук үлэлээн саҕалаатыбыт. Хаҕалаатыбыт. Ол бириэмэ буллаана кини улаханнык билэ маннык ыалдьабын игин диэн хаһан да кэпсэммэт. Хаһан да аһылайдым диэбэт. Үчүгэй баатык билэ остуолугар олорор дьэ дьоннорго сурук хуруйан хайаан ыыталаан бу маннык маннык диэн үчүгэй баатык үлэлээтэ. Күрэхтэһиилэр игин буолалларыгар кини дьоннору мунньан хайаан уже билэр буоллаҕа дии. Маннык күрэхтэһиилэргэ ити оннук маннык мероприятиеларга сылдьан бу доруобуйаларынан хааччахтаах дьоннор хайдахтарый, туохтарый игин диэн уже билэр. Инньэ наһаа үчүгэйдик кэпсэтэр. Кинилэргэ дьоннорун буоллаҕына сразу куонан биһиэхэ үлэҕэ киирбитэ дуу диэннэр наһаа үөрэ истибиттэр уонна оннук түмэр баҕайы этэ. Онтон ровно ити балыыһаҕа сытар бириэмэтигэр дьоннорбут Баракырыҥҥа бараннар миэстэлэһэн кэллилэр арай. Оо, онно уол дьоннору кини таллаҕа дии. Ону балыыһа атааран бу Куонан бу дьоннорбут баран миэстэлэһэн кэлбиттэр, хайаабыттар бу эн өҥөн диэммин хоруйбуппар туох да үөрүү бөҕөтө олох баҕайах күн уже күннэн уже уһуох буолаарыгытан итинник дьоннор били ситиһиилэригэр дьоннор туох үчүгэй буоллахтарына игин наһаа үөрүнньэҥ наһаа сырдык кини киирэн кэллэҕинэ туох даҕаны олох күн киирэн кэлбит курдук саныыр этим мин уонна бэйэм оҕом курдук оҕом курдук олох күн бүтэһик күнүгэр дылы чычаах олох кытаат ону олох санаабын түһэрбэппин оннук дьулуурдаахпын оннук туохтаахпын Ирина Васильевна мин эйиэхэ наһаа махтанабын диэн олох хойукка ылла махтаммыта. Волейбол сидя күрэхтэһэр, ну, дьарыктанан киирэн барбыта. Уонна уже уһэтте 18 сыллартан уже показательланан, бастакы миэстэ буолан, быйыл кымыы ылбыта кандидат мастера спорта. Москваҕа тиийэн миэстэлэһэннэр, Парамонова уонна быһа хаһырыгар Дьокуускайга элбэх паайы күрэхтэһии кытыннылар. Даже туохха бассейҥа первое место буолбута эмиэ инбэлииттэр күрэхтэригэр. Всероссийскай квалификация быһыытынан кандидат мастера спорта үс уолбут онно кандидат мастера спорта буолбуттара. Онно куонан эмиэ кандидат мастера спорта буолбута. Онон сразу миэхэ эмиэ батсааптаабыта. Баһыыба иҥин диэн махтанан аай тохтаабыта. Үөрбүт аҕай этэ. Онтон кэлин эмиэ кэпсэһэ дьиппинэ диэн дьоннор оттон үйэлэрин таастарын тухары дьарыктаналлар, спордунан дьарыктаналлар, хайыылар да кандидат буолбаттар иһин мин мин икки сыл дьарыктанаат да кандидат буолдум диэн ону булуктах була диэн. Результат бар була. Аны били народ киһитэ де общительна, үөрэ-көтө сылдьар, кырдьаҕастары кытары кырдьаҕас курдук кэпсэтэр, эдэрдэри кытары эдэр курдук, били маннык дьону түмэр диэххэ сөп. Оннук иһин буолааччы. Били творчествоҕа сыһыаннаах буолан, били уйаҥ, били барыта били маннык туоҕунан били туох курдук кэпсээччи, тапталын биллэрээччи. Били как сказки курдук аха барта ыллаан, туойаан, барыта били маннык арай маннык буоллун, арай маннык, чебен комплимент берергери бопростой эн үчүгэйгин, кырыһабайгын инде курдук кинини эриэхэ баҕай булааччы барыта. Уонна папа быһыытынан требовательный, во-первых, отон оҕотоҕо буолан атаахтатар оҕотун гынан баран, с другой стороны требуйдуур, хайыытын буолааччы. Кини туох доҕотторун наһаа убаастааччы, били даже инстаграмҥа кэлин бу өйдөөн аахпытым доҕотторум олохпор күндү таастарым диэн били туох таһаарар эбит хэштег оказывается онно мин ол хаҕына өйдөөн көрбөт этим оказывается онон наар туох баар бырааһынньыктары туох баар били маннык үчүгэй кэмнэри барытын доҕотторунан эрэ саныыр этэ доҕотторун кытары наар мустар ыҥыртыыр били туох этэй лидер диэххэ сөп да аха оннук курдук этэ барларын муһаттыыр кэлин ыалдьан да баран холобура онтон тохтоон хаалбакка бэйэтэ наоборот муһаан хайаан кэпсэтэн түмэр уолаттарын Бокуойа суох этэ олох. Биир да күн дьиэҕэ ыһыппат, барыта олох билбит курдук эрдэттэн былааннана сылдьар. Бүгүн маннык гынабын, оннук гынабын, маннык былааннаахпыт. Олох өрөбүлгэ эрдэ утута уһугуннартыыр. Дьэ уонна чара бастакы уочарат билигин алаадьы буһараҕын. Ас буһарабыт, иһит суйабын, муостаҕын һууйаҕын, дьэ уонна наадаларбытыгар сүүрэ барабыт диэн олох барыта маннык по списку буолааччы. Онтон дьарык, туох эрэ олох өрөбүлгэ биһиги ыһыппаккын. Барыта маннык былаан. Уонна барыта баһанаатахха ынырык мудрай баҕайы тыллары хайыыр эбит уонна этэр эбит барыта эрдэттэн токкуйдуур, холобур ити аҕыйах бириэм быйыл да бу хаас уже сүбээтэ сүүрэн көтөн бу төһө да химия ыла сылдьар буоллар балыһаттан тахха-тахха балыһаҕа да сытан ээри кэпсэтэн туохтаан договордаһан дьаһайан таача туттарда дьэ кыракый Онтуката успейдаан хайлаатыбыт, успейдаан табаар чугас көмөлөспүт табаарыстары ыҥыртаан малааһыннаатыбыт. Бэйэтэ элбэх баҕайыны ырыаны ыллаабыта малааһыныгар, уолаттарыгар анаан ырыа ыллаабыта, ырыаһыттары ыҥыртаабыта, бассыһыалай концерт этэ дьэ. Ол быһанаатахха барытын ити туох эрэ ыксатар курдук бэйэтэ чувствуйдуурду даже мас олордубута хаста маһа хэттэ ду хаста маһа учаастакка ону кэлин ити балыыһаҕа мин бартын успейдаатым уже бартын оҥордум уол оҕо төрөт ыал буоллум уол оҕо төрөттүм мас олоттум дьиэ туттум диэн олох ынырыктык бу орто дойдуттан барарбыттан олох куттаммаппын дьиэһиппитэ ынырык күстээх аналаах этэ ол кини күстээх аналаах буолан баҕарыттан биһими тулуйбаппыт буола диэханныбын Вот, конечно, ыарахан этэ. Айааллыын тиийэ сылдьыппыт. Бастаан айаал киирбитэ. Биир бииргэлэрэлэр бу. Онтон мин киирбитим. Киирбиппэр миин көрөммөн үөрбүт аҕай. Оннуттан туох диэбитэ күүскөйдөөн хаалбыт тылларбыттан бу билигин бу биһиги көлүөнэ 2000 сыллардаах ыччаттар хаамай дьэ таххар кэммит кэллэ диэбитэ. Уже билигин ким эрэ тойон буолуо, ким эрэ туох эрэ буолуо дьэ маннык уже маннык дуһанаас уже хайдыы барыаҕа. Онно бэйэ-бэйэтигэр көмөлөһөн иһиҥ, бэйэ-бэйэтин харыстааҥ, өйөөҥ, өйдөөҥ диэбитэ. Кимиэхэ да куһаҕаны баҕарымаҥ диэбитэ. Мин кимиэхэ даҕаны куһаҕаны баҕарбатаҕым даҕаны, баҕарбаппын даҕаны, ол иһин сырдык санаалаах, сүбаатык, чэпчэки баран эрэбин диэбитэ. Мин истиэхэ ыарахан маайата баран эрэбин дии олорор ыытар киһини. То хайдахына ханына тым биллэрбэт буола сатаабытым мин. Ону кини тын хэрэйбитэ чувствуйдаабыт уонна эппитэ хайыр да кыах суох төһө кыалларынан охсуһа сатаатым, киирсэ сатаатым кыаллыбат эбит. Онон бырастыы гынаргар тиийэ дьоллоохпун диэбит главное. Онно туох дьоллоохтук баран эрэм диэбитэ. Мин маннык элбэх доҕоттордоохпут дьэ биллим диэбитэ. Онтон наһаа үөрдүм диэбитэ. Онно дьоллоохтук үчүгэй баран эрэбин уже смирись гынным диэбитэ. Барытын успейдаатым диэбитэ. Даже ол концертка кытынным диэбитэ. Дача тутуннум диэбитэ, мас олоттум диэбитэ. Дачабар олорон көрдүм диэбитэ. Онно бэйэм кэннибиттэн хаалларар уол оҕолоохпун диэтэ. Кини мин олохпо халҕыаҕа диэбитэ. Оннуттан атаарыы күнүгэр уолаттары мунньар диэбитэ. Ону эппитин курдук уолаттарын мунньубутум. Көмөлөһө сатаабытым. Онтон хаамай бүтэһигэр туохтаабыта түүл түһээбитин аудио туох запись оҥорон ыыппыта. Эдьиий манныгы түһээтим улах илэ бэйэтинэн онно сылдьар курдукпун диэн. Бу төрөөбүт аҕатын төрөөбүт дойдутугар ол биһиги үөскээбит дэриэбинэбитигэр онно баран кимниин эрэ сылдьабын ыксал бөҕөнөн барытын сырыттым онно онно сырыттым манна ол хоско киирэ сырыттым бу хоско киирэ сырыттым кинини көрүстүм маны көрүстүм диэн наһаа сүрдээҕин туохтаан олох илэ курдук көрдүм диэн туохтаабыта. устан ыыппыта. Ону бу эн туох дьаһаныгыный тугу билгэлээбитэ буолуой бу мин түүлүм диэн. Ону мин оттон уонна ол туохпут биһи бырааппыт буолар да киниэхэ убай буолар былаҕатын киэнэ. Ол кини миэхэ буоллаҕына тохтоо диэн туран маннык ампула биэртэлээтэ. Мин бу бастаан ботуруон биэрдэ дуу дии санаабытым, онтон үчүгэйдик илиибэр тутан көрбүтүм ампулалары биэртэлээтэ. Бу туох буолуой диэн ыйыппыт этэ. Онуттан убайын арааһатта эйигин үчүгэйдик эмтэн диэн эм кыайыаҕа диэн туох тура буолуо диэн мин оннук түстээбитэ буолуо диэн мин киниэхэ санаатын көтөҕөммүн ыыппытым. Онтон бэйэм кэнники санаатахпына буоллаҕына бу кини олох онно кыайан хайдах тайаннаан бара сылдьар кыаҕа суох буолан олох түүлүнэн тиийэн дьиэтин-уотун ол аҕатын өтөҕүн бүтүнүү эбээтин тугун өтөҕүн баран олох маннык илэ быраһаайдаһан кэлбит быһыылаах дуу дии санаан билигин саныыбын. Кини барбытын кэннэ мин бэйэм олоҕу өссө күүскэ ыһыынылыыбын билии. Атыннык көрөбүн. Иконанын кэпсэтэн иһин бараммын тон атын кии уонна кылым. Киһи олоҕу сыаналыыра гин хайдаары. Улаатар. Толкуйдатар олох. Хайдаары биһи эдэр сылдьан игин буолан боло куруук кэлбит курдук хайдары ханыгын де. Анта чугас киһиҥ бииргэ биир өлөннөөҕүҥ бардаҕынан хайдаары көрөрүҥ уже сыаналыырыҥ сыаналыыр буолаҕын ба. Көрсө түмсэ сылдьыахха баар эбит дии саныгын биһи олох кэнники ити социальнай сетигин хайдан көрсө көрсүбэххэ ити аҥардас социальнай сетэринэн билсэ сылдьыбыппыт. Ити эмиэ хайдах эрэ эбит. Киһи маннык көрсө билсэ сылдьыахха наада эбит дии санаабытым. Кунан диэтэххэ, ырдык эйэҕэс, күлэ-үөрэ, дьээбэрэ сылдьар. Уонна мин кинигэ бэйэтигэр да урут тыыннааҕар ыалдьа да илигинэ эппитим. Мин эн хаамай сөбүлүүр ырыаһыта буолаҕын диэбитим. Онно астыммыт аҕай. Миин сөбүлүүллэр диэбитим. Биир хаамай олох сөбүлүүр ырыаһытым этэ. Этэ эрэ диир буоллаҕым. Наһаа күскүгэ дьаһатарын бэйэм көрдөрө сатаабатаҕа биһиэхэ холобура. Онон икки аҥаар чаабыһы кэпсэппиппит олорбуппут хайдах түргэн баатык чэпчэки баатык маны кэпсэттэн күлбүтэ да үөрбүтэ да шуткалаабыта даҕаны бэйэтин шуткалаага Куонан наһаа күүстээх аналаах уонна бэйэтин наһаа күүстээх холобура инник ыарыыгаһытын киһи киһи атын киһиэхэ көрдөрбөккө күлүгүрэ наһаа улахан күүс наада буолла дьонно чугас киһиэхэ дьоҥҥор бэйэҥ кэргэҥҥэр да маннык киһини хайыыр сөхтөрөр бэйэҕин холобур оннук кыратык инник түгэҥҥэ санаан да көрдөххүнэ мин аманньык хайыам да билбэтим мин хотторуом этэйин диэбит курдук хардара маннык саныыбын хайыгын онтон кини кини наһаа күүстээх анаалаах эбит Эдэрдэрэ бэт буолан биир аһыылаах хамотулаах ыччаттар бараллар. А так Туох булай? Ааранаҕым ээ булай. Өлбүтү кытта өлбүт суох булай. Но биһи билиҥҥи ботурукпут диэн бу оҕолор ырыаларын үйэтитэн кинилэр ааттарын наар баар буолан баҕарам. Бастаан инники серьезный буоларын билбэт этэ. Онтон кэлин интернеккэ ааҕан, хайаан, уже серьезный эбит диэммит куттаммыта. Онтон Москваҕа барбыппыт 2016 сылга. Ол иннигэр уже хайыҥаттыҥы дьарыктаҕа дьэ киниэнэ били түргэн баайдык прогрессируйдаабыта, түргэн баайдык улааппыта. Ону хаҥа жыл иннигэр тиийбиппитигэр тиийдэхпитинэ просто эмтээн баран ыытан кайахтара диэн ханалаах тиийбиппит. Ону Бастаан стресстаабыппыт, онтон дьэ хайыахпыт туһуттан олорор баҕа баһаам сөбүлэстэхпит дьэ. Ону хаамай куттаммытым диэн кэлин кэпсиир, инник диир. Мин атахпын быстахтарына кэргэним миигин быраҕан баран хаалыа диэн наһаа элбэхтэ эппитэ. Хайдах буолуоххунуй, хайдах буолаҕыный, хайдах быраҕан баран барахпыный диэммин диэбиппэр наһаа дьолломмутум дии наар-наар кэпсээччи. Аны ол кэнниттэн эпэрээһинэн баран иһин үтүө буолан кэлэн баран табаарыстара ынырыктык поддержкалаабыттара, чугас аймахтара, дьаамай табаарыстара. Аттаҕына табаарыстара хайбылы дьэһэтэн да дьэ ол хаҕана били дьиэ ылбыт ону били ремоннуохха дьиэҕин дьэһэтэн да давай хуп-хап диэн били кинини ханаатын көтөхпүттэрэ уонна ымбыды бииргэ үлэлээбит коллегалара психолог булан биэрэн хайаан эмиэ поддержкалаан чугас аймах табаарыстара ыныртык көмөлөспүттэр онно түгэнинэн туһанаммын махтаныахпын баҕарабын ол иһин этэр эбит атастарым олохпор күндү таастарым диэн этэр эбит кинилэр баар буол уонна кэлин этэр этэ Наһаа интэриэһинэй миигин тулалыыр дьоннор тоҕо эрэ бары наһаа үчүгэй дьоннор хайдах инник эбитэ буоллар биир да куһаҕан киһи суох баар биир да киһини мин ордурҕаабакка биир да киһини кытары этиспэккэ иирсибэккэ олорбутум иһин баҕар маннык үчүгэй дьоннор миигин толулууллар баҕалаах диэбитэ последнего наһаа дьоллоохпун бу маннык табаарыстардаахпыттан маннык кэргэннээхпиттэн диэбитэ уонна тулалыыр дьоннорум маннык үчүгэй дьоннор миигин эрэ тулалыылларыттан мин наһаа дьоллоохпун диэбитэ.